Kawan penasaran ini hari tanggal 31 Desember ya, tua-tua bulan yang setua-tuanya ya. Kita lihat isi kulkasnya lagi, isi kulkas orang miskin ya. Apa ini, lihat ini, sampah pun dimasukkan dalam kulkas, ya ampun. Permen ada bungkusnya. Ini tomat tinggal 3. Cuman ini, lihat ini, kerak busuk ya. Ginilah adanya ya kawan ya, syukurin aja.